Yes, deal ya. Deal. Penak gitu gunungan langsung bres. Wes muga-muga awet sepeda. Kayak sampean ya. Ya. Lagi lho. Tukar. Yes. Lu kena bapak setengah ya? Iya toh. Terjual RT sebelah dulu ya. Ini RT sebelah. Deal Pak RT. Oh, enak toh teh. Sadari kok iso. Sulur Sari Bluro. Rezeki. Nggih. Sulur Sari Bluro. Kayu 6.000. Mati.